Oki famata lain ke misa apai masani mele a fenga he lotu sika. Hingoe ke ko fitu ikelesi. Fitu ikakala ka ita niti o hamo ui kone he malu sa tai. Ulo aki ko langi ua prahawa i mo ui. Tolu mau mama mo mahino. Fa ka te kina whaingataan ni mau ako naki mo tala fale. Ono ko ilo, fitu ko poto. Ko fitu ikelesi na fatu fra itanitia aki tofua. Fatu loa, pe loa ihe au, me manava ko vale ia tama. Hei kai ke iloa, ha ila petamele, o hatu fe unu, ko whakatau pe ki ofa. Ko konga loto, o whamau aki kawha, ko taipe o whanua, pe moe wha i ka vei koula. Ke una opotu e mau luta o e whanua. Ko konga fitu o fitu i kelesi, o pao aki kawha, pe a pao fungani ko lau kie, ko whakamahino e ongo o olive e ua. Lotu moe ako, ko maa lo hinga ia o e whanua. O whakaingo, ai kie pue ki mo pule oto iki ko taipe, o e hoi fua, mo e kino i fie, o e fine mui, o e ngou e kakala. O kai toe halelei, o no whai te unga aki, ho loto a. O kutuku taula aki, ai tofe a ala pe me pule oto tuha, pe a ngana, o taula tuu o ek mo ui. Ke ulata i whakafo ofa, o hono palasi, pe aua na akumalele, i he afio o tu tamaki. O wha ke lesi o pau motua, o whapapau ia o kātaki ke tau a loto motua. Isa, fitu i ke lesi e, ke ta wheao maupe, ko hoku kie tau leva, ki he whakatete. O whaatu, me he mishapai masani. Kāta ke pasi mai, toko taha ua e au nau veipa, ke kalauni koeni, o wike hei lala, wafe watolu, kau whakamau, koutui, kai ke whaingofua homo whatongia he whiawhini. Tau toi paspasi, ai toko taha ua o e whiawhini. Whatulau at ke tala whatapu, kakato, o e whonua. Kai whakahoko ato te unga matatahi, whakataki mamata. Ke huifo atu, ke si mo e whanga i lifuka. Lano i kuna, neufilia, lanu mata, si lanu whakavale heanga. Ko filohi walu, pe ano o whakakaiwai, no potu no loto, pe ano o whakahaapai. Kato tau, mo hauwhanua, aholoto, pe homo unga. Tak mamata pe, mo anau ki hisil, koe o tua mo tonga a hoktofia. Tua whatu, me he mishaapai masani, wafe ua tolu. Kapau kwa hakakai heni me foi one pasi mai o mo whafofonga. Ko toko taha ua eni o nā o whiauhi, e whiauhi hono ua ko he whiawhini, ko e surround wear. Ko mau ki whamatala heni, ko taha e ngai whi mau ko eni ke kau whine mui, ke nau ngai a ke tupene ui kai ke lahi ang he mita e tolu. Pena hanga noo i ha fōtunga, whafo ofa, kai kei tau pe moe nofo kai ngā. Kau lawa ngā aki he matatahi. Tapu ke ova he mita tolu e lahi ko ngā tupenu. Kātake mo paspasi mai toko tahaua koe ni. Ko au ki a vunga moe ahi. Ise isa e ilo e si oto whiunga. A pai veu, tu uho tā i mua. Ko hoku tale niti whaiva manako, ko e whakahoi fua ki mohe o fō. Ke u tau olunga mo tau pasi, fu teki whakapoi ki a whisi i makai. Ko hoku kake i ta olunga, ko e mea ai fine tonga leleka. Fasta olunga, ko e hau hei lala. Langa e masila, ko atu e he hungalu o pea. Tua o whātu, me mis hapai masani. Kātaki, paspasi i mai, ai whine mui, whika tahaua, whiauhi koeni, o e tale niti i he whiawhini. Mis hapai masani.
Ko e tare niti fokia I whunga Stacey he tai mini ai Miss Haapai Masani ko e tau o lunga. Pea e te whahoko pe mo whi au hi tau o lunga ia a pongpongi. Ai e tau o lunga tu oua ai Miss Haapai. Eko hono tare niti ai tau o lunga. Our final contestant for the evening for the talent competition for Miss Heilala 2023, Miss Haapai Masani. Mele a whenga he lotu sika. Ka take o te paspasi I mai e whinemui whikatahau e whiau hi taleniti o e whiawhini whawhunga I mai ai Miss Haapai Masani ko mele a whenga he lotu sika.